Hai, selamat betemu baru ngagai bala viewer channel aku ke di luar dia. Nyadi ba video sekali tu, aku deka bekunsi tauka deka madah ngagai bala kita berengkah hari sehari tu, channel YouTube aku ke sebedau tu atas nama Cikgu Zuti deka ditukar aku ngagai nama iya ke baru iya nya Dayak Borneo. Kebuah aku ngambi keputusan nukar nama YouTube channel Cikgu Juti ngagai YouTube channel Dayak Borneo laban aku ngasaika konten-konten iya ke digaga aku dalam video ke sebedau tu semua nya lebih bekait enggau pengawa adat asal kitai Iban tauka bala raban Dayak. Nyadi aku ngambi keputusan ngaga nama iya ke baru iya ke lebih engkeman enggau konten YouTube aku. Aku arap ke bala viewer aku ba luar dia, bala subscriber iya ke udah kala subscribe ngagai channel Cikgu Juti ngelama tu, terus ke sukung kita enggau subscribe, like enggau share setiap iti video iya ke digaga aku. Okay, sampai kitai betemu baru um, ba awak ke bukai, ba video ke bukai. Oh ya, tang sebedau nya uh, aku bisi ninggalka kitai enggau uh, siti video uh, pasal video-video ke udah kala digaga aku sekumbang ke ngena nama YouTube channel Cikgu Putri. Aram kitai sama meda. Badu agi nuan ngutu aku Setegal aku mai besara. Duduk anang kaban kami ba gambar baru. Bala pengabang duduk. Duduk.